Nie wiem, czy mówi wam coś hasło pewnego wieszcza polskiej muzyki "Wchodzę z buta", także ciap! Zaprezentuję to na tym przykładzie, a to zaś ja Mikołaj, a to jest zaś jak widać Dying Light. Dlaczego? Przecież już raz było. Ale gra mi się tak spodobała, że postanowiłem pomęczyć jeszcze was nią, właściwie pomęczyć, przecież to sama przyjemność, w drugim filmie i pokazać wam rzeczy, które odkryłem, zdobyłem i których się nauczyłem od pierwszego filmu. Po pierwsze poradziłem już sobie z tym zacinaniem takim nieprzyjemnym. Po prostu obniżyłem jedną z opcji i teraz śmiga już pięknie, a wygląda nie gorzej, no naprawdę cieszy oko. Spróbujemy tu zrobić takiego małego poboka, czyli pomóc panu. Tutaj mam mój zmodyfikowany młotek. Wejdziemy zawodowo z buta. Teraz dobitka. No idź już, patrz. Przeszukamy, bo żol, każdego żol i no nie ich, nie? Dobra, o, tu nam coś tam wzrosło. Dowej pieniądze. W ogóle widziałem na YouTubach, że ludzie tutaj poznajdowali w ogóle broń palną. Miałem broń palną w jednym zadaniu pobocznym, ale głupio zrobiłem i oddałem ją takiemu przydupasowi. Nie powiem wam co zrobił, bo szkoda waszej zabawy. Czy uda się go tu ładnie wkomponować? Kurde, zitłem się. A druga umiejętność, jaką odblokowałem, to jest ślizg i kop, którym... no ale wstyd. Ślizg i kop, podczas którego można im połamać nogi. Patrzcie, jaka bandytka. Idź. Czekaj, zostaw. Chcę coś pokazać widzom moim. I aż poziom zwinności wzrósł. Teraz sobie coś ulepszymy i uniki już chyba miałem odblokowane w poprzednim filmie. Zaraz wam też postaram się pokazać, jak wygląda działanie innych broni. Pan już idź. W tym kopniaku to się po prostu zakochałem, no. Jak tego nie kochać? Przy tej fizyce, jaka tutaj jest... Ale mnie żrą. To jest... Jeden miód, sama przyjemność. Idź. Kurde, zmęczył się. Jak mi przydupił. Dobra, idziemy stąd. A to jest duży problem. Dosłownie. Dobra, spróbujemy to zrobić metodami bardziej cywilizowanymi, czyli tak. Uciekniemy trochę. Tu spróbujemy połamać nogi. Wszystko wyszło tak, jak chciałem. Wyjątkowo. Ty już idź. No i ten pan ma taki wielki młot. I jak on tym młotem po prostu... dupnie, no to widać, co się dzieje. Plus jest taki, że po prostu... jak go, tak powiem, sprowokujemy i w zasięgu jego uderzenia są też jego kumple, no to... jak widać, nie oszczędzaj. No i to jest zasadniczy plus. Zaraz wam pokażę, tylko naprawię sobie młotek, pokażę wam działanie koktajli Mołotowa. Tylko fajnie by było, jakby ten pan zdecydował się wejść w jakąś kałużę benzyny, ewentualnie w zasięg jakiejś beczki wybuchowej. Tu mamy pułapkę świetlną, ale one są przygotowane na noc. Właśnie, planuję też pokazać wam, co się dzieje w nocy, bo w nocy się dzieją nieprzeciętne tutaj jaja. Jest o wiele trudniej przeżyć jak w dzień. Dobra, jest beka. Mam nadzieję, że zaraz będzie jeszcze inna, pod innym względem. Chodź do beki ładnie, no nie być taki. Nie bój się. Co mu jest? Ej, jestem aż taki brzydki? Dobra, uwaga. Dup. No i co? Ładnie poszło, co nie? Także koktajle Mołotowa opłaca się craftować. Jestem naprawdę skuteczny nawet w kontakcie z tymi dużymi, złymi panami. Co jest? Patrzcie, bandziora. Mam tutaj zmodyfikowany klucz typu Francuz. Biegnie jakaś pani na spotkanie do mnie. Bardzo mi miło. Przepraszam, że tak panią witam, no ale... To są takie cyps, to jest taki szybki rodzaj zarażonych, których uwagę przyciągamy, jak robimy jakąś większą haję, jakieś większe larmo. Zobaczmy, co pan duży miał przy sobie. Wszystkiego szkoda. I zobaczmy, pobawmy się troszkę tym jego młotem. Czy wziąłem go do tego... ci są też nieźli. Spróbujemy. Mam tutaj nóż ulepszony w ten sposób, że działa jako paralizator. Minus jest taki, że trzeba podejść na dość znacznie bliższą odległość do przeciwnika, żeby mu coś tym zrobić, ale jak już zrobimy, no to fajnie działa, bo oprócz tego, że zadajemy obrażenia takie, jak powiem, oczywiste, to oprócz tego jeszcze kopie ich sztrum. A co sobie mogę odblokować tutaj?
Mocne kopnięcie z wyskoku. 3-krotnie większe obrażenia. Tak! To coś dla mnie. Miłośnika kopniaków z wyskoku. A co tutaj? Atak z góry. To niekoniecznie. Większa odporność. Potężny atak. Przytrzymaj... O, potężny atak to jest też coś, co w walce wręcz na pewno się przyda. I co tu mogę craftować? Mogę craftować już koktajle Mołotowa, ale nie mam gazy. Gwiazdki do rzucania. Nie używałem ani razu tych gwiazdek do rzucania. W ogóle się kapłem ostatnio, że tu jest Zygor i pokazuje, jaka jest godzina. Także już idzie ku zmrokowi. Wykraftujemy sobie te gwiazdki, zobaczymy, jak one działają. Mogę też skraftować zapalniczkę, czyli podpalający nóż, ale do tego potrzebuję jeszcze gazy. Pijawkę przemysłową mam skraftowaną, to jest coś, co poprawia efekt krwawienia, jeśli chodzi o nasze oręże. No, kij do krykieta z gwoździami. Ulepszony motek stolarski, nóż paralizator, zadający większe obrażenia klucz. I tak sobie żyję. Szkoda mi tylko tego pistoletu, co go gdzieś tam posiałem. Dobra, skraftuję sobie apteczkę. Nie mam gazy. Mam jeszcze apteczki? Nie mam już. Dobra, trzeba tej gazy poszukać, albo ją kupić. Kajś? No zobaczymy. Dobra, pójdziemy odbić teraz strefę. W ogóle... A, to jest buta. Wow! Było blisko. Jakby to dupło, no to raczej po zabawie. Idź już, idź. Nie wstawaj, nie wstawaj. Po co ci to? Tak więc zaraz zobaczymy sobie te całe gwiazdki. Gdzie to ja je mam? Gwiazdki, okej. I tym się to będzie działało pewnie na zasadzie tak zwanego shurikena, wiecie o co chodzi. Ej, całkiem spoko. Myślałem, że to będzie jakieś takie pierdołowate, a widzę, że to ma całkiem niezły power. Ciap, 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 ciap. Bardzo ładna kombinacja. Ciekawe, czy można je odzyskać grzebiąc w zwłokach. Niestety nie, widocznie zagłębiają się za głęboko. Zagłębiają za głęboko, oczywiście. A! A co za niespodzianka tutaj. Panie, idź pan. Płonący zombie. Jakby było mało, że zombie, to jeszcze musi się palić oczywiście. Dobra, zróbmy tutaj porządek. I idziemy odbić safe house'a. No nie łaź za mną, gościu. A, zmarł, dobra. Tutaj jest pułapka. Jak widać, jeżeli tutaj wejdzie, to wtedy pociągamy wajchę i... O, sorry. I kopię go prąd. O, może nawet uda mi się pokazać. Chodź, chodź. Bądź dobrym zombie. Pułapki. Uwaga, ciap. Co? Patrzcie go, jaki szprytny. Ale to jeszcze wszystko da się naprawić. Idź. O! A jak duży pan wejdzie, to coś mu się w ogóle stanie? No nie przejął się. O! Gościu. Dobra, no niech się tłucze. Ja tutaj miałem gdzieś... właśnie, ciężki moc zbrojeniowy. Wziąłbym go sobie za ten nóż. Teraz mogę wam pokazać, jak to działa. O! Teraz szanse są, że tak powiem, wyrównane. No i być mądry teraz. Bardzo szybko tutaj nam ubywa energia i się męczymy przy użyciu tego młota, no nie jest to dziwne. Ładny zamach. Dup. No, bardzo ładnie. Mogę to wymienić? Ten jest lepszy, o ile się nie mylę. Tak. Zresztą pokażę wam w ogóle, jak to działa w większej gromadzie zombie. Jak weźmiemy taki ładny zamach, to... Coś mnie męczy w gardle. To można tym zrobić niezłe... Można kilka zombie na jeden ten. To teraz trochę przesadziłem. Rozochociłem. O, proszę. Nawet jak nie mamy tego paska energii do końca, to... O, a tutaj możemy pomóc. I pomożemy. No masz dług u mnie, masz. Dawaj pieniądze. No i warto łazić tak po mieście, eksplorować i szukać takich poboków, no bo to wiadomo, żaden pieniądz nie śmierdzi. Broń potężna. Minus jest taki, że nie możemy jej naprawić oczywiście, no bo to już by było za duże ułatwienie. Ale jak chodzi o masakrowanie... 3 za jednym razem, jak podlipięta. Idzie noc. No i będę miał okazję wam pokazać, co się dzieje w nocy, a dzieją się
Bardzo różne rzeczy. Ciekawe. Nie będę wam nic zdradzał, zobaczycie, będzie niespodzianka. Albo jak to się gode niespodziewajka. Idź już. Idź już, kolego. Nie mam czasu na ciebie. Muszę się przygotować do nadchodzącej nocy. Też już idź. Mi szkoda po prostu używać tego mota, bo on się przyda na noc. Zresztą zobaczycie. Dobra. Teraz tak. Zobaczmy sobie... Czy mogę już skraftować? Kurde, nie mogę tych mołotowów kraftować, a one by się bardzo by się przydały. O, tu jest radiowóz policji, jego można otworzyć. Ja to spróbuję zrobić. Nie obiecuję, że mi się to uda, bo to jest, o ile się nie mylę, najwyższy poziom hakowania zamków. Nie wiem, już nie pamiętam nawet, czy pokazywałem w poprzednim filmie, jak to się robi. To jest podobne dość do Skyrimowego hakowania zamków. Spróbuję zrobić, mam dużo wytrychów, także spoko. Tu coś szło, mi się wydaje. A, bandyto! Patrzcie, nie jesteśmy bezpieczni podczas otwierania zamków. No i to dobrze, to jest realistyczne. W rzeczywistości, jakbyśmy coś takiego robili, to też byśmy nie byli za bezpieczni. Ja to zrobię. No powinien być jakiś dźwięk chyba, który... informuje, że robimy dobrze. Dźwięk, który informuje, że mówimy dobrze. If you know what I mean. Słyszę zombie, które się zbliżają. O! I... kurde... Detale. Już wiem, gdzie to jest, dobra, spoko. Teraz tylko zabić was. Kurde, śmiecie mi przerywać otwieraniu zamka, to jest... poważna procedura. No i tu gdzieś szło przecież, tam se łeb uciąć. To już są naprawdę minimalne. Jest! Proszę, żeby tam było coś fajnego. Zwykły motek i ulepszenie do broni Berserker. Dobra, spoko. Co to jest to ulepszenie do broni Berserker? Zaraz sobie zobaczymy. Aha, ale to jest ulepszenie do jakiej broni? Swoje broni do walki wręcz. To powinno dać się to ulepszyć. Czemu się nie da? Piła przemysłowa. Aha, bo to się chyba po prostu nazywa w ten sposób. Dobra, dajmy sobie piłę przemysłową do zmodyfikowanego motka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy to jest teraz ten motek, czy nie? Nie, to nie jest ten motek. To jest ten motek. Damy go sobie za ten. I co to jest? Aha, w ten sposób. Okej. Dobra. Wiem, że robi się ciemno, ludzie. O to mi chodzi, chcę pokazać noc widzom. Babo, przestań fanzolić. Dobra, tutaj jest jakby co bezpieczna strefa, ale ja nie chcę bezpiecznej strefy, ja chcę właśnie, żeby to było strasznie i niebezpiecznie. A na noc, kiedy robi się strasznie i niebezpiecznie, bo już widać, że zombie się po trochu rozochacają. Można takiego słowa użyć? Rozochacają? Mamy tutaj flar i mamy taką fajną lampę, która powinna ich straszyć. No jak widać, oni się jeszcze jej nie boją. Powinni zacząć się bać w nocy, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale to nie jest główny problem, jaki mnie tu spotka. Zresztą jaki jest główny problem, to zobaczycie. O ile zombie. Aż po prostu proszę się o to, żeby zrobić tak. I od razu więcej światła. Coś pięknego, nie? Jest jakaś taka prymitywna satysfakcja w robieniu takich rzeczy. Może to świadczy o tym, że człowiek jest jakiś trochę nie tyn, no ale trudno. Nie będę się teraz nad tym zastanawiał. Szkoda czasu. Kurde, dałbym wam jeszcze jednego mołotowa, ale już nie mam, sorry. Pozostaje wejść na autobus. No i zaczyna naprawdę robić się ciemno. W ogóle strasznie to klimatycznie wygląda, jak idziemy w nocy i załączamy sobie latarkę
Bardzo, bardzo. Dobra, flary i ta lampa. Okej. W ogóle powinienem był pójść w jakieś miejsce, gdzie mam tą pułapkę świetlną, ale teraz już jest too spät, tak mi się wydaje. Okej. Dobra, nie będę jak ten tchórz stał na tym busie. Chcę walczyć, o to mi chodzi. On żyje, wiedziałem. Idź, idź. Oni są... O, nabił się. Ci są o tyle mocni, zresztą jest taka historia, skąd oni się wzięli, czemu oni mają te... Czemu oni mają te kombinezony, a czemu nie mogą ich zdjąć. Tutaj możemy wejść i się zadekować bezpieczny, no ale ja nie chcę być bezpieczny, jak już mówiłem. Ja chcę walkę o przetrwanie. W końcu, kurde, gra, która opiera się na walce o przetrwanie. Także... Dajmy jeszcze chwilę. Już robią się nieprzyjemni. Tylko czy to faktycznie coś daje? Bo ja mam wrażenie, że oni się tego nie boją w ogóle. Wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że robią się coraz groźniejsi. No, to bardzo ciekawy widok. Ale jeszcze zobaczmy, jeszcze nie jest całkowicie noc. Która jest godzina? Jest 21:02. Łe! Tutaj naszym tym Survivor Sense, czyli tak jakby to powiedzieć, zmysłem przetrwalnika jest już, patrzcie. I teraz patrzcie, jakie bestie wypełzają tutaj w nocy. Czyli noc już jest. To wygląda jak Predator i to boi się światła, fakt faktem. Ale też nie boi się wyrwać nam flaku w bliższym kontakcie. Trzeba wykorzystać okazję. I to będzie szybki to będzie szybki szpil, mam wrażenie. Także widzicie, jak to wygląda. Widzicie, co się dzieje po śmierci. Znaczy po śmierci. Po śmierci, no tam wiadomo, każdy wierzy w co innego. Widzicie po prostu, co się dzieje w nocy. Że w nocy nasze szanse, to już nawet nie o to chodzi, że one są małe. Bo w nocy nasze szanse to są po prostu bardzo, bardzo nikłe. Zombie robią się po prostu bezczelne. A na ulicę wypełza coś właśnie w rodzaju... No właśnie, oni. Wypełza to. Wygląda trochę jak Predator. Nie będę wam tutaj zdradzał całej historii, jaka za tym stoi. Skąd to się wzięło, jak i dlaczego. Patrzcie, jakie obrzydlistwo. I teraz on nas goni. I jest pościg. Jeżeli ten pościg nam się uda przeżyć, to zawsze za przeżycie i ucieczkę w nocy dostajemy zwiększoną liczbę expa. I można nawet filmowo obejrzeć się za siebie podczas ucieczki. I to jest bardzo fajne. No, to jest trochę, wiecie z czym mi się to skojarzyło w tym momencie? Skojarzyło mi się to z policją w GTA. No, może to nie jest najlepsze skojarzenie, ale... Mogłem aktywować pułapkę świetlną, dobra, trudno, zmaściłem. Wydupiamy, wydupiamy. To jest emocje podczas takiego pościgu, jak się gra w ciemnym pomieszczeniu i ma z dobrym sprzętem audio, słuchawki na uszach, są takie, jakie powinny być. Znaczy ręce się idź. A nawet idźcie. Ręce się pocą, czyli jest tak jak powinno. Dobra, ciekawe czy uda się tym razem pitnąć. Muzyka włącza się taka... włącza się typowo groźna. Powinno udać się uciec. Idź potworze z piekła, nie chcemy cię. Tak! Zgubiono pościg. Czyli w GTA 4 teraz by nam spadły gwiazdki i w ogóle. No. I to by było tyle. Pokazałem wam, jak można jeszcze bardziej zmodyfikować bronię, co tutaj się dzieje w nocy. I generalnie drugi raz bardzo, bardzo serdecznie polecam i zapraszam. I to była wersja preview, którą otrzymałem od sklepu Computronic, a premiera już niedługo bardzo, bo o ile się nie mylę, premiera 30 w Polsce chyba? Także no, patrzcie jak bandyta podszedł. Także oczekujmy pełnej wersji, bo naprawdę warto. Polska produkcja na najwyższym światowym poziomie. Myślę, że czołowa produkcja, jeśli chodzi o klimaty zombie. Naprawdę, ja jestem, jak nigdy nie byłem w klimatach into the zombie, to mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. I tymczasem to byłem ja, Mikołaj, i pozdrawiam was serdecznie. Patrzcie tam jako. Dzielcie się opinią w komentarzach. Nie uciekajcie jak tamten zombie.